au mo e faʻē ko e kakai faʻita. Ko ʻenau toka ko e lahi taha mei ʻapi. Pongipongi ki he toe laʻā. Sano tikele e faʻē. Ko e faʻē ʻikai ke lava mālōlō. Ka e ʻoku leva kuo fiemālie e faʻē. Ko e faʻē ko e faʻē tautea. Ko hono toe pehē pē ke fakamolemole mo fakamālō ʻenau ngaahi tangata ʻoku fai. ʻOku ʻi ai e lea fakafaʻē mo e faʻē kiate au. Te ke lava kākaaʻi ha taha kehe. ʻIkai te ke lava kākaaʻi au. You can fool some of the other people, but you can't fool Mom. Moʻoni pē lea ʻoku ou fakamālō ngaahi loi siʻisiʻi. Fakataha te au ke u ʻi he pō. He ʻiloʻi pē he pō. Lahi taimi tau pehē ʻoku nau fehiʻa mai kia tautolu. But in the future, te tau toki mahinoʻi ai ʻa e ʻuhinga ko ē ʻetau faʻē ka kuo tōmui. Tautolu tau monūʻia. Ngaahi fānau kuo ʻosi mālōlō ʻenau faʻē he uike ni. Tautolu ke tau ngāueʻaki e taimi ko eni ke tau fakamālō ki heʻetau faʻē. Kole fakamolemole. Pea talaange ke ʻofa ki ai. Ke tau tō pē ki lalo, ko ʻetau faʻē pē he lele. ʻIkai ke haʻu hotau friend. ʻIkai ke haʻu ha taha kehe. ʻIkai ke talanoa, lele mai siʻi puke mei ʻapiako. Lele mai faʻē mei ʻapi mai faʻē. Lele ki tamasiʻi ki faʻē. Mate faʻē kae moʻui tamasiʻi. Ke taʻe lele. Ke taʻe lele. Ke taʻe toe faʻē ia mate ia kae moʻui tamasiʻi. We only have one mom, one mommy, one mother in this world, one life. Don't wait for tomorrow to tell Mom you love her. Tānaki pē ki he fineʻeiki. He fineʻeiki, ʻoku ʻofa e faʻē he ko e siʻisiʻi taha. ʻAu pē ki he mali ke tā pē fineʻeiki faʻē. Te ma ponga ni fakakata. Ka mahinoʻi pē pō. Taimi ne mole fineʻeiki, ne ula e pō ai ʻuhinga tukulolo. ʻIkai ko e ʻamanaki au e fana ka fineʻeiki. ko eni. Ko e hā mahuʻinga e ngaahi faʻē. ʻOku ne lava fatongia. Tau ʻi ʻapi mo e ngaahi faʻē pea mo e leʻo lahi taha. Fānau. Never disrespect your parents. Don't ignore and underestimate their sacrifices. He ko kinautolu naʻa nau ʻomai e moʻui kiate kitautolu. Ko kinautolu naʻa nau tauhi kitautolu. Pea ko e ngaahi faʻē, naʻa nau feinga ke toe lelei ange kitautolu mei he ngaahi meʻa naʻa nau tupu hake ai. ʻIkai ha faʻē ia ne fiemaʻu ha tama ʻe ʻalu ʻo tō ha faingataʻa. Ka ngaahi faʻē, ʻoku nau tā maʻu pē ʻo feinga ke te ʻalu he hala totonu. Ko ʻenau ʻofa, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo ha ʻofa ʻa ha taha. Meʻa ko e lau fatu. Tau ō, fakamolemole, fakamolemole ki heʻetau ngaahi faʻē. Naʻa ʻohovale, ʻo mole hoʻo faʻē. ʻIkai te ke lava fai ha meʻa ki ai, Pastor. ʻIkai ke, ko e ʻofa faʻē, ʻikai te tau lava totongi. Totongi ʻenau ngaahi ʻofa ʻoku fai maʻa kitautolu. Ka ʻi he taimi ni, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ko e ʻofa pē mo e fakaʻapaʻapa ʻi he faʻē. Ko e kiʻi lea nounou pē ia. Ko e faʻē kia au ko e ʻofa. Make it count, 30. Ke kole fakamolemole ki ai. Ko e ʻofa ke fafanga ʻeni. Fufū ki lou. ʻOsi ko e faʻē papi. kimoutolu faʻē. Ko e ui pē au, kapau te u ʻalu ki ʻapi, ʻe vave ange ui ʻa kimoutolu ko e faʻē. Ko e faʻē ni, faʻē ʻofa, ʻofa ki he taha kotoa pē ʻi he youth ʻo e siasi. And I just wanna say Happy Mother's Day. And that's all. Fakafetaʻi ki he ʻEiki,